Padag ko tutoy. Di ba? Tulo raman na kanasod yung mag-contest dire. Filipino, Philippines, ng Hapon, o kining Amerika. Pagtawag, Hapon! Timbang rin tutoy dito na may timbangan. Dakuay man. Grabe. 20 kilos, isa kabok. Pagtimbang sa pikas, 20 kilos gabon. 40 tanan. Pakpak mga taon. Daog na nagyo ng Hapon oy. Kaklaro ana. 20-20 gud. Tawag Amerika. Moro gapon, ipalabuan ra gamay ng Hapon. Beijing ko. Ngana po, Beijing ko. Daog na ni. Pagabot Pilipino. Pilipino! Kini, patimbang. Grabe, 10 kilos ra. Timbang po kikas. 10 kilos ra gapon. Pilde ni. Say pilde. Atngal ra na. Atngal ra na, 10 kilos. Amri tagi ani. Gapadung pa dire. Gapadung pa. Kay ngano, na traffic lang siguro to.